Hola, here is for you to review a little bit, not only of module 7, but all the main verbs that we have been learning. Okay, so we're going to be talking about el verbo querer, to want, and here's the conjugation. So make sure you have that chart and you also know the subject pronouns. So it's going to be a little bit of a story, and you're going to answer some questions. That way you're practicing some questions similar that I might ask you during the DBA, and also for you to practice with the question words, okay? Because I will ask you to ask me some questions, okay? So the story is about Maria. Maria es una chica, y Maria quiere un mico. Quiere, ella quiere, she wants. Un mico. ¿Y qué es un mico? Un mico is a small monkey with a large tail. ¿Dónde hay un mico? ¿Dónde? Where there is a mico. So María es una niña muy consentida, muy consentida. María es, yo quiero. So remember, when you're talking about people and you're describing a person or an object, you're going to use the verbo ser, right? Yo soy alta, mi mamá es baja, nosotras somos inteligentes. We're not going to use the verbo estar. That's another verb that means to be, that we're going to see the uses pretty soon. So María es muy consentida. María no es simpática. Okay, so here for this one, we're gonna be learning el verbo tener, right? Tener, to have. Yo tengo un gato. Yo tengo un gato. No, yo no tengo un gato. Yo tengo un perro. No, yo no tengo perro. Yo no tengo conejo. Pero María, sí, María tiene. She has, right? Muchas mascotas, muchas mascotas. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10, 11, 12, 13 mascotas tiene María. María tiene muchas mascotas. ¿Y tú? ¿Tú tienes mascotas? ¿Cuántas mascotas tú tienes? So, María tiene muchas mascotas, pero María no está alegre. No está alegre. So, when talking about feelings, we're going to use the verb estar. Yo estoy alegre. Tú estás cansada. María no está alegre. ¿Por qué? ¿Por qué María no está alegre? Ella no tiene un mico y María quiere un mico. Quiere, remember, wants, quiere. Un mico, pobre María. Y María no tiene un mico. She does not have a mico. Ay, Dios mío. Yo quiero Taco Bell. Yo quiero Taco Bell. ¿Tú quieres Taco Bell? ¿Tú quieres Taco Bell? ¿Queremos Taco Bell? ¿Queremos Taco Bell? Sí queremos Taco Bell. Sí queremos Taco Bell. Yo pienso comer Taco Bell. Yo pienso comer Taco Bell. ¿Tú piensas comer Taco Bell? ¿Tú piensas comer Taco Bell? Para. Yo quiero bucear en el mar. Yo quiero bucear en el mar. ¿Tú quieres bucear en el mar? ¿Tú quieres bucear en el mar? Yo puedo surfear en el mar. Yo puedo surfear en el mar. ¿Tú puedes surfear en el mar? ¿Tú puedes surfear en el mar? Llevar, to bring, cantar, to sing. Deber, you should, poder, you could. Para cantar a la luna, tú debes llevar una pizza al lobo. Espero que estés solo. Y si quieres explorar la selva y el mar, debemos ir a comer. ¿Y qué es lo que quiero? Yo quiero Taco Bell. Yo quiero Taco Bell. ¿Tú quieres Taco Bell? ¿Tú quieres Taco Bell? ¿Queremos Taco Bell? ¿Queremos Taco Bell? Sí, queremos Taco
pienso comer Taco Bell. Yo pienso comer Taco Bell. Tú piensas comer Taco Bell. Tú piensas comer Taco Bell. Para. So, un mico es un mono. Mono, a monkey. That's un mico. And that's in Rio de Janeiro. That's where I'm from. So, un mico es un mono. So, remember when you're describing, you use es, right? No está because I'm not talking about his feeling. El mico es un mono muy bonito, dice María. Uh-oh, what is that verb decir? El verbo decir is to say, to tell. So, I would say, yo digo. Yo digo hola. Tú dices buenos días. Ella dice un mico es un mono muy bonito. Nosotros decimos, ellos dicen. And remember here are the subject pronouns. La mamá de María le dice. María, no hay mico estrella aquí en Tampa. No hay. I remember there is or there are, right? No hay. El mico vive en Río de Janeiro. So no hay mico en Tampa. No hay mico en Miami. Hay mico en Río de Janeiro. Entonces, a María dice, yo digo, yo quiero un mico. Vamos a Río, vamos ahora, now. La madre dice, vale, María, vale, vamos a Río, pero no vamos ahora. So remember, vamos come from the verbo ir, right? So verbo ir, to go, yo voy, tú vas, ella va, nosotros vamos, ellos van. So, María dice, vamos a Río. La mamá dice, vamos, pero no ahora. ¿A dónde vas? Voy, vas, va, vamos, van. ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? Voy, vas, va, vamos, van. ¿A dónde vas? ¿A dónde vas este fin de semana? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas este fin de semana? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? Voy al parque. ¿A dónde va? Ella va al parque. ¿A dónde van? Vamos al parque. ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? Voy a la playa. ¿A dónde va? Él va a la playa. ¿A dónde van? Ellos van a la playa. ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? Voy a jugar fútbol en el parque y voy a la playa para nadar. Voy a jugar fútbol en el parque y voy a la playa para nadar. ¿A dónde vas? Voy, vas, va, vamos, van. ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? Voy, vas, va, vamos, van. ¿A dónde vas? ¿A dónde vas este fin de semana? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas este fin de semana? ¿A dónde vas? María está enojada. Y María dice, ¿cuándo vamos? ¿Cuándo vamos? Dice María, muy enojada. Well, aquí es un repaso, a little review, right? De las estaciones. El verano, el invierno, frío, la primavera, muchas flores y el otoño. So, summer, winter, spring, and fall, right? ¿Qué tiempo hace en Río? ¿Qué tiempo? What's the weather en Río? ¿Hace sol o está nublado? ¿O está lloviendo?
¿Está nevando en Río? No, nunca, nunca, nunca. Hay una tormenta, hay muchas tormentas en Florida. ¿Hace viento? Sí, hace viento, hace buen tiempo o hace mal tiempo. También puede decir hace calor, hace frío, hace fresco. So, en el verano, oh, remember, the seasons are the opposite. So, when it's summer here, it's winter in Brazil or in South America, right? When it's the spring here is fall there. So it's always the opposite. So let's read that together. En el verano hace mucho sol, hace sol. No hace, no está nublado. Y hace mucho calor. Uf, uf, qué calor. En el verano en Río, el verano en Río es en diciembre, enero, febrero. El invierno hace fresco, no hace calor, pero no hace frío. No, no, no. El invierno es en junio, julio, agosto. En la primavera hace calor y hace sol. Hace calor y hace fresco, ¿verdad? Llueve un poco. So, llueve, rains. La primavera es en septiembre, octubre, noviembre. En el otoño hace fresco, llueve mucho, hace calor a veces, hace viento y es en marzo, abril y mayo. Hace calor, hace sol. ¿Qué tiempo hace hoy? No hace mal tiempo. Hace fresco, hace viento. El tiempo no me importa porque estoy feliz. María dice, remember, dice, she says, no me gusta el frío, no me gusta el calor. Vamos en la primavera, spring, right? En la primavera hace fresco. La madre dice, vale, María, vale, ok, right? So, ellas van el 11 de octubre por la noche. Ellas van en avión, ellas no van en tren, so van en avión, el avión. No van en tren, no van en coche o carro, no van en autobús y no van en una grúa, van en el avión. So aquí el verbo ir, right to go. So ellas van, yo voy a Colombia. No, yo no voy a Colombia, yo voy a Brasil. Ok.
María grita, ¿qué pongo en mis maletas? Las maletas, la maleta rosada, la maleta verde, la maleta marrón. ¿Qué pongo, mami, en mis maletas? Poner is to put, right? To place, to set. Remember, poner en la mesa. Entonces, yo pongo, tú pones. So it's only irregular for you. So the other ones, you're going to put a regular ending. Es, e, hemos, en, right? But for Joe, you're going to say pongo. Okay, those are the go verbs. La madre grita. Yo digo que necesitas llevar pantalones, vestidos, camisetas y sandalias. María grita. No te oigo. So, oigo, I hear. Yo oigo, yo no oigo. So again, it's just irregular for yo. Well, there are some irregularities here, but yo oigo, I hear. María hace la maleta. Remember that hacer is to make or to do, right? So make her suitcase, pack her suitcase. María dice, yo digo que yo no quiero llevar pantalones. No, no, no. No quiero. I don't want, right? Yo hago mi maleta y yo traigo juguetes, muchos juguetes, dulces, muchos dulces y vestidos. Mi vestido verde y mi vestido azul. Yo no quiero, no quiero, no quiero llevar pantalones. So here are some of the go verbs. The go verbs, because in yo, you're gonna put the G-O at the end. Yo pongo, yo vengo, yo digo, yo traigo, tengo, algo. Hago is salgo. Okay, so here you have some conjugations. Take a picture of that. So you have that for your 703 writing. And also for your DBA, right? So yo hago can be I make or I do. Yo hago la cama, I make my bed. Yo hago la maleta, I make my suitcase, right? O yo hago la tarea, make my homework. Soulja Boy tell. Hey, I got this new dance for y'all called the Soulja Boy. You gotta punch, then crank back three times from left to right. Teacher's gonna tell you, oh, conjugate and ending go, conjugate and ending go, but only in form yo. Crank that tango out, crank that bingo out, crank that pongo out, crank that digo out. Students gotta learn it, oh, conjugate and ending go, conjugate and ending go, but only in form yo. Crank that algo out, crank that trigo out, crank that salgo out, crank that valgo out. So here are some other important verbs. There's an important verbs that you need to know, like they're always going to be using that. So make sure you have that with you all the time. Hey, so Spanish class, you know what I'm saying? Pe uno, e uno. Shout out to your gamers. All right. Okay, yo, juego, y tú, juegas. El, ella. Usted juega. Nosotros y nosotras jugamos. Y ellos, ellas, ustedes, es juega. Es juega. Es juega. Es juega. El verbo es jugar. El verbo es jugar. El verbo es jugar. El verbo es jugar. Ok. Yo juego y tú juegas. Ella, él,
usted juega. Nosotros y nosotras jugamos. Y ellos, ellas, ustedes, es juegan. Es juegan. Es juegan. Es juegan. El verbo es jugar. El verbo es jugar. El verbo es jugar. El verbo es jugar. Ok. Yo juego todos los deportes. Yo juego baloncesto. Hey. Yo juego surfing. Yo juego baseball. Hey. Yo juego football americano. Hey. Yo juego football. Hey. Yo juego tennis. Yo juego todos los deportes. Yo juego y tú juegas. Ella, él, usted juega. Nosotros y nosotras jugamos. Y ellos, ellas, ustedes es juega. Es juega. Es juega. Es juega. El verbo es jugar. El verbo es jugar. El verbo es jugar. El verbo es jugar. Shout out Spanish. Spanish one, you know what I'm saying? Yeah. El verbo es jugar. You know what I'm saying? Go out and play. Man, he wasn't recording at all.